tai kisa mwkhang rok thangwi thabai kha nei. Maso sinai no. Oh, nokhe tamo abo bwrang rwrwk sajwk rwrwk abo tamo? Thut! Nwng bwrwi rok sai ya ma. Tamo ba? Bwrwi rok se busu chwla jibono bura wng ba. Chwla khe, chwla khe bura wng ya. Bwrwi sini bwrwi sini. Siya khe siya moro tong ya moro. Nwng sini sinai. Kok ta sadi. Sika sini ya. Mare ma khe mai di dodi. Moji sadi, moji ta sadi. Ani san jaga obo kwrwi. Nwng bai yetu jala wng sugu. Tos tong yang nogo. Mo tamo kha bo ba, tei kubuni da juda tong hwno bini ba. Mo wana suka le, mo tamo, mo twi makeup sekap rok. Ang ji khaya na bile mo twi makeup sekap rok no. Na hade bini oro bwswk bang kha, oro bwswk kiran kha kana. Sawa na joto ta, malai no thana langu. Pokok dong terang nai, bobo. Thanani. Okay. Mo mari tang kam nang jaga jasu dakti phai di phone khaika, sai maliya. Dakti se thangwi ma nai nai mo. Bo jaga bo asuk hakchala bo toka. O mari no bo dakti phai din sai mani, borok bo tong khasi do dakti phai din sa har mani. O, mare nung ro da asuk tong. Oro na asuk tong. Ani abo no borok bo hin na ha thayo. Asuk di mare ro na. O, tam asuk kam nang khala nung ana asuk abo asuk emergency khe ni hin ka. Khe hai si mare. Sade. Ani ko, ani ko ran thani ta chwla masa na hamjagin samando. Hwnkhe ang bo abono uansuk tongkha ta, gosina dwngkha, gosiya dwngkha. O, bahai ba mare, chwla bahai ba. Ang bo tani saimana mare, abo tabuk phaikhe se saimana, tini malaina ko. Tini si malaina ne. Kano bo phunuk di ta kisa. Abo kaham dwngkha, hamya dwngkha, abono bobo ang bo tini si first day malaina hwnkhe ba. Obo phunuk ang nono. Ang swkang malai paigra na. Nung malai nai ano sadi do. Do ako mare. Ni phai hin sai rohor ka ano. Yang yang nai di ta. Ano phiya dakti phunuk di. Phunuk an mare biyang thana bani kising ka tong nai ta. Ang bo dakti naina muchung ble. Aw. Hingke nung malai di mare ang thangna do. Aw. Hingke malai lai ano sadi phunuk bahai thang ya. Mare phaigar, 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 kok se tong, phaigar. Mare, tong sukala. Ei, mare, nung khe ano bwrwi kiching no phunukna la. Phunuk ang ka kon, bo thana ba bo bo. Ning, tini khe phunuk lai ano. Sasa, nung bo nini, titi a mungko yano ni hindi, ang bo tubui phai ano. Do, akhe malai lai ano. Nung bo ni hindi ta, ang bo ni hindi. Khe malai lai ano, do, malai lai ano, do. Khe mare. Do, ako. Mo, borok bo wngkha omo ba. Thangsi ma naisinai. Nwng da nisa wngkha? Yang no. Oh, bele. Ang da phone khe rai wngkha. Ang no. Aw. Tasa jaka hino nwng ba no. Nwng tamo nono bisa si chai miyang tongkha ble. Tam go. Tam nwng ba agi rogo wngkho rok de, bwrwi rok najak rok de. Thu, thu, thu. Tome, tome, kok rok abo butu kok rok sa. Ya, wansukmani nok chwla rok le, ati, kwbangma wngnai tongo hwnkhe ba, ang bwkha ya. Wansukmani wngkha ta, ang bwkha bising. Thu, thu, ang ati ya, ba, ang nono hamjagwi si nwng bai malai phai de. Borok kachijak, pachijak kok rok sai tong hwno. Bisa chai miya hai wngkha ta ang bo. Tome, tome, kok rok amtwi rok ta sadi. Ano bisa sadi. Nono ang WhatsApp o photo nukma bai se nwng bai malaina phaikha bwle na. Ang hamjakmani phaikha nono. Amtwi aswk bwkha hamya rok ta wansukdi. Kajiya khunne a. Do, ako wansukya. Do, chwng kwnwi chajagwi tong phano ani nong borok chajak se bwlasa. Nwng aboni bagwi ta wanadi. Ang nogo ang jesa khe phano bebosta khe ano. Amo, jodi nongni borok hamjakya hwnkhe, Chwng kwnwi, o, baire phano khalwi thangwi mano no, amo borok wanai tongba. Nini thani rang bo tongba. Amo rok bagwi ta wanadi no, rang puisa tongo ani. Amo bagwi ta wanadi. Nwng olo ano bihai khe ro yakhai rok rini bwlasa. Nwng amoni bagwi nwng ta wanadi bujikha da. Nwng bisa chaya hwnkhe ani phone phano narwk tonna ba no. Narwkna nangya, olo kaijak khe ba nini bo wngkha, ani bo wngkha ble phone ba. Hwnkhe bisa chaya, aswk bisa chaya tang di. Khe da ko ang thangsi no, ayang nogo bo naitok lai tongnai si. Thangkha do. Aswk damni phone no. Naru rikhe pura thusukha huang. Baba chakha. Naru ya ba. Uff. Masa bai to paikha. Abo tei masa bai malai samnani ta. Uff. Bwrwi mangni mangni samle tonna bohrok kok yo. Phone khainai rakho. Hello. Boro no. Oh, phai thung ko, ko. Ang sapai khe ko kana wono. Akon. Mo bung khe raino dakti phaidi himani boro bo le tokha. Uff. Ang naisingni ado thangano. Salma si cha sukai naising tongnani. Hai. Wah. Ini hamjakma se bile sa khe nuk rikha tini. Wah. Mo biyang ni phai ba tinglai tong phai ba khe. Nwng chwng bai kaijakna ba. Ano chwng mai ni sori ne twi bokhor ne joto chwng khaya na. Kok se khna nai la bong ni bihiya bihiya ko. Borok simi yo se masa na hana po. Nokni kanmung chumung nai na, nai da nai kha hano nora. Nwng tak lai ya nwng khe, nwng khe nwng tong hata. Ano tong kuni. Na kan chele se kaisa nwng kaham pai chum maya. Juta bo na sing nai de nini. Musuk cha ja khai. Abo da nwng kuni yo nora kuni yo masa na hana ni sa ka. Tap ma payan te alo churuk churuk khai ma. Borok ba kam khai dia ka ton na pu. Thani, thani, thani. Oro biya kok sai ta tong de. Na sing maya nong mukhang. Chwng juda si hamya kono. Mukhang to naithoya, naithoya, nokni mukhang to naisik, no aina da nai nai, nok mukhang, mukhang to naithoya, naithoya. Juta bo naisik naina ba sui wakhajak, pung wakhajak hai. Belai khe hamjak phiya chwng nono, chwng nono hamjak. Ang hamjak ya nokno, thani norok, ang kok bo sana muchung ya nok bai. Kosto wngo. Iya. Tono gosi ang mane, isi kaham mani ya phiya. O ma, takha ano selai tong si borok. Abo ba nwng chwng bai phege no selai ma ba hamtang bole. Nwng tamung ba asa. Thani, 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 nwng ka chai nwng kam kwrwi da, thani, thani. Tono malai nani jora ri de, bo dino phainani chwng. Tang nok bai malai tong nala a. Ani chwla tongo thani norok. Ang norok bai wngkha kaijak ya thani. Oro bihiya bihiya khe lama o chwla nungjak hai khe gurok lai tong lai kha. Chwng hachal o hana muchung ye. Bujili ta. Phiya nwng chwng bai gosiya bui bai kaijak khe nwng jedin kaijago. Nini bwsai gari chaka tola habwi thwinan chwng. Nahala borok oro se tei bo kok kotor kotor sai tong kho. Norok thani thani thani. Bihiya rok oro bo nok photo bai di oro ni. Ekha ang juta khuku siri nai. Bihiya borok ni phai oro ating lai tong phai bai. Mwkhang bo sitra bai mani bokni boroni morke nangnai rok oro phai ate bihiya bihiya kok sai tong phai bai. Kini juta khugwi bang di hojak liya. Se bihiya rok. Tamno kutuk tok. Nwng bo tamsuk phaina le hwno. Nahala o tin payani bihiya mang no ai. Oro se phai ano boda oro phai lama o ang bwchai tongmani sai tong phaina la no. Sabo, sabo, abo sabo. Tin parani bihiya rok sida ano se hamjago hamjago hinwi sida. Wngkha bat khe gidi. Yang Naslema sita bi tamsuk le hwno phainani. Ni na tongmung no bo naina sele suka ang. Daily no malai brung brung no le le phaio. Sele suka ang naisingna bo sele o. Busu naisingna hwno nono. Nwng bo. Oh, bujiya bo. Daily no atwi bo, daily no lewi tongo. Sele ya de bang khe oro saichung naising naising tongna ne, chwla sikla rok bo somni no biring lai tong phai bai kha. Yang ni bo atwi, ayang ni bo atwi, yang thang bo biring go, ayang thang bo biring go. Sele suka ang twi khai tong nani, buphuru twi sina hwno nwng ano. Sina di, nwng, ang nini kok no mano saka. Ma gosi ya ko. Khwna ma balu kha nini abo nini ma gosi ya, himani nwng nini mano gosi ri maya ko da tak bo. Tabo khe ang bo, tawana di, ang bo wansukha, nono ang talangwi tak baire si khar thang sinani. Kubui de ba? Tongliya nogo. Ako, nwng le baire thana thanani, baire tlang thana hino, ano boro tlang na ba, rang da tong mani thani le. Amon bo, naisina di hi mobile iko, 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 ihi. iPhone ni silai si damung na le, camera si tinta tongo. Omon bo khe nwng wansuk wanai to. Wngkha, bo dabi tongkha to tongti kha to tongti ya rang le. Shillong o tarang thanda khe tonwi rwano. Amon bo khe wansuk wanai to. Kubui de ba? Ha. Hingke buphuru thalai na sa? Thangkha nwng amon bo khe ta bana twi. Kubui da? Ang nini hamjago le na. Ang bo hamjago. Thangkha, busu kosto bukha. Hingke dakti bebosta khailai sidi thalai sinani tongli ang. Hingke dakti khaidi do. Na, khaidi. Oro lama rogo koto phaio buino go amo rong de. Khaidi, chung eng kuna thang ko salai khaidi. Akon hindi.